Assalamu alaikum. Эфирде және бала бақшада көрсетуінің нәубеттегі саны. Бүгінгі мемаларымыз атын кім? Бибісәлем. Бибісәлем. Сен атын кім? Шақсат. Шақсат. Бибісәлем несеге шықтыңыз? Алты. Үлкесеңіз кім боласыз? Мен доктор. Сен не? Лиза. Кейінгі мемаларымыз Олбос пенен Гүлфия. Несеге шықтыңыз? Алты. Сен не? Алты шағақлар. Енді ма? Қашан туған күн? Жазда. Барайын ба? Туған күніңе? Шақырсам ба мені? Ауа. Үлкесеңіз кім боласыз? Біраш. Сен не? Біраш. Екіңізде ма? Бір жерде істейсіз ба екіңіз? Ауа. Кейінгі мемаларымыз Жұлдызай менен Тумарис. Сондай ма? Ауа. Тумарис нешеге шықты? Алты. Жұлдызай сен не? Беске. Үлкесеңіз кім боласыз? Сіздей боласыз. Мендей боласыз ба? Журналист боласыз ба? Иә? Ауа. Оо. Қандайсыз? Журналист болу үшін не қылу керек? Жақсы оқу керек. Жақсы оқу керек. Жақсы оқысаңыз боласыз журналист, иә? Ауа. Кейінгі мемаларымыз Мансур менен Айдос. Сондай ма? Айдос нешеге шықтың? Иә. Нешеге шықтың? Жетіге. Жетіге. Мансур сен не? Төрт. Төрт. Мансур, үлкесен кім боласың? Лиса. Лиса болады екен. Сен не? Мә. Үлкесен кім боласың? Шавкет Мырзаев. Шавкет Мырзаев боласам. Өзің болмайсың ба? Шавкет Мырзаев ол өзің ғой. Президент болатын шығарсың. Сондай ма? Кейінгі мемаларымыз атларыңыз кім? Тумарис, Үмида. Тумарис, Үмида. Сен Тумарис па? Нешеге шықтыңыз? Алты. Сен не? Жеті. Үлкесеңіз кім боласыз? Мен дүкәнші боламын. Біраш. Дүкәнші. Не сатасың дүкәніңде? Балалар үшін көкөріс. Көкөріс. Құрчашқы, пәшине, шоколад. Үлкендер үшін не? Үлкендер үшін көйлек. Жемпі. Маған болатын киімдер бар ма? Ауа. Гүлді адамлар не үшін қасындап жүреді? Үйге ешкім кірмеу үшін. Машинада гүлді болады, иә? Не үшін қасындап жүреді адамдар ол? Ашу үшін. Ашу үшін, иә? Машинаның ішіне тастап кетуге болмай ма гүлді? Не қалады? Қол бұрылып қалады. Қол бұрылып қалады, иә? Ашылмай қалады сырттан, иә? Адамдар үйін үлмей қойса болмай ма? Құлықпенен? Ашып кетсе болмай ма? Не қалады? Ұрлықшы кіріп кетеді. Ұрлықшылар көріп кеткен, иә қазір? Шошылып қалмау үшін. Қаяқтың кілтін? Сараның. Және үйдің ба? Ауа. Үйді үйімізді үлмей қойсақ болмай ма? Болады. Құлыппені үлмей кетсек бола ма? Иә. Болмайды. Не қалады? Үйге адам кіріп кетеді. Сондай ма? Мен үйімді үлмеймін ғой құлыппені. Ашып кете ме? Қапыны ашу үшін. Қапыны ашу үшін. Қапыны кілтпенен құлыппені үлмей кетсе болмай ма ашып кете берсе? Үйге ұрлықшылар кіріп кетеді. Сондай ма? Жұлдызай сондай ма? Ұрлықшылар кіріп кете ма? Не қады? Кірмейді. Кірмей ма? Ашып кете берсек бола ма? Үйімізді? Қапыны құлпылау үшін, ашу үшін. Қапыны құлпыламасақ болмай ма? Да. Құлпыламай ашып кетсек болмай ма? Ашып кетсек? Жақ. Не қалады? Да. Не қалады? Үйде бәрі кет қалса, құлпылап өту керек. Үйде адам қалмаса құлпылау керек па? Ашып кете берсек не үйде адам қалмаса да? Ұрлықшы түсі керек. Ұрлықшы түсетін жар, иә, сол уақытта, иә? Сондай ма, ұрлықшы түсе ма үйге ашып кетсек? Иә? Сен үйге ұрлықшы түсіп көрдің ма? Қашан? Кеше. Кеше түсті ма? Ойыншықтарың лап кеткен шығар, иә сенің, иә? Тұрып кеткен бәрі? Ойыншықтарың орнында ма екен? Гүлді адам қасында. Гүлділерді не үшін қасында жүреді? Қапын ашуға. Қапыны біреулер ашып кетпеу үшін. Өзімен алып жүреді, иә? Неге үйлерімізді іліп кетеміз? Ешкім кіріп келмесін, ешкім ақшаларымызды ұрлап кетпесін деп. Құр деп жауап кетуге болмай ма үлмей? Үлмей жауап кетсек, біреулер кіріп кетеді. Сатыламызға кетіп қалады, иә? Ауа. Ойыншықтарымызда, иә? Итлер ұрлап кетеді бір затты.
Итлердин креми. Сиетти. Адамдар неге бирден кубанып кетеди? Өзөрүнө өзөрү отуруп отуруп кубанып кетеди у. Неге кубанады алар? Неге кубантат аларды? Тоган күн болгондо. Эмне үчүн кубанасың? Адамдар көп келген үчүн ба, я көп тастырган жайган үчүн ба? Көп тастырган жайган үчүн. Сен не? Адамдар келген үчүн. Адамдар келген үчүн. Аха. Куанып көрүн кане. Көрсөтүп берин, кайтып кубанасың. Кайтып кубанат адамдар. Вау, Дима. Дима ишин тартып. Дима. Сиз кубанасыз ба силер? Мазалсызларга берсе кубанасың ба? Сен не? Мазалсыз жегиңиз келе ма? Ооба. Апасы күлөгө береди. Сабакта кубанып кете ма? Ооба. Сага эмне жылдызый? Кубанбайды. Кубанбайды? Эмне кубанбайды? Улуна кубанбай ма? Сен кубанбайсың ба? Сага аяй көлөк берсе, бантик берсе кубанбайсың ба? Жок. Кийим алуу үчүн, машина алуу үчүн. Кийим, машина, үй алатын убакта кубанып кетет э? Сондой ма? Мансур? Сен кубанып кете ма? Сауга берген үчүн. Сауга берген үчүн, байрам болгон үчүн, туулган күнүнө зата келүү үчүн. Сондой убакыттарда кубанат э деги. Подарок алуу үчүн кубана берет адамдар э? Неге? Улар бир нерсе ыстабы керек. Резепт ыстоо керек. Подарок анда байрамдарга берген сауваларды ыстагысы келеди. Гүлдөрүнө сүрөт жеткизгиси келеди. Кубанады. Менин кызлар айып берди деп. Неге баһарда адамдар жерди аударады? Эгин эгүү үчүн. Эгин эгүү үчүн. Аудармай эксе болмой ма оон? Аудару керек па? Ооба. Ягышын. Зат эгеди. Помидор. Капуста, помидор э. Көп зат ба? Ооба. Эгин өсүп чыгады. Эгин эгеди. Сондой ма, Жылдызай? Эгин эгүү үчүн аудара ма? Ооба. Сен атыңды ким аударды? Атам аударды. Аударды ма? Көмөктөсүң ба, Жылдызай, сен атаңа? Ойноп жүрдүң ба касында? Гүл өсөдү. Кыста аударса болмой ма оону? Э? Кыста аударууга болмой ма? Жок. Эмне кылат? Э? Кыста аудара берсе эмне кылат? Гүл жок болуп калат. Гүл чыкпай калат ма? Сондой ма? Сен атыңды ким аударат, Мансур? Атым. Атты аударасың ба үйдө сен? Э? Ким аударат анда атыңды? Папасы аударат. Папаң аудара ма? Э, папаң аты ким? Анвар. Анвар? Кудық салу үшін, егін егеу үшін, егін піскен кейін алып, үйге барып қою керек. Қыста жерді аударуға бола ма? Жоқ. Оған шейін егіндерімізді алып тастауымыз керек. Егін екпеуіміз керек. Қатысқан үйлер ексек болады? Қарбыз, помидор, бұрыш, кешір, асқабақ. Асқабақ ексеп болады. Қолабабақ. Мұрнымыз сынып қалса не қыламыз? Демаламыз. Демаламай қаламыз, иә? Сынып қалған уақытында қайтып демаламыз? Мұрнымыз сынып қалса. Көзімізбен демаламыз ба? Аузбен ба? Аузбен демалуға бола ма? Болады екен, иә? Не қыласыз сен сол уақытта мұрныңыз сынып қалса? Аны сен демас. Сен мұрныңызды істетпейсіз ба? Жүре бересіз ба солай? Демала аласыз ба? Жоқ. Демала алмай қаласыз иә, мұрныңыз сынып қалса иә? Сен қайтып демаласыз енді? Демала алмаймыз. Демала алмай жүресіз иә? Больницаға барамыз. Демала алмай қаламыз иә, Жылдызай? Больницаға апара ма екен? Түзетіп қояды иә мұрнымызды иә? Ауа. Жабыстырып қояды. Жабыстырып? Кім жабыстырады? Иә. Кім жабыстырады? Докторшылар. Кілейлеп қояды ма? Иә. Кілейлеп қоя ма? Ауа. Мұрнымызды тігіп береді, сөйтіп тігіп берген үшін бір
Bir üşkür şağıp koyat. Gips binen baylap koyat, sütüp kütüp ketse aşadı. Solay mı? Kaqtan bilesen olardı? Olardı. Aha, ajim üyretet izle. Solay mı? Ajim ne, doktor mu? Hı-hı. Onda ne? Ana, bansağa varan özde ne yığılatken bilet de. Aaa. Muğalimler bir balağa bez koysa, balam kuanadı. Kubrek kimmen telefonda söylesesen? Dostlar menin. Dostlar men? Kim dostum? Atın. Şasi. Ne turalı söylesesen? Hı? Ne zat turalı söylesesen? Hı? Bakşada. Bakşada azızlar aydas ba? Ama. Bugün bakşada ne kıldın ayın desem ba? Ama. Süt ne söylesesen jöne? Neşede ap kettim aman sen desem ba? Hı? Bakşada kanday uqatlar berdi dep söylesesen be? Ama. Sen ne? Kimmen söylesesen? Damir. Kim? Damir. Damir. Ne zat söylesesin? Kız qalay aytas bu bakşada bolğan? Evet. Ay bağana sen Kamila ordu qo ya dep ba? Ya? Evet. Dostlar biz bene. Kesin. Ne zat tural söylesesiz? Zatlar kerek bolup qalsa. Ne zatlar kerek bolup qalat? Süt. Soğanı deyip aytas ba? Ay ulbosun senin üyde süt bar ma? Bizim üyde tosılıp qalğan eken desem ba? Bet turşıp. Yarım metre beş versa de. Şetes be? Ova. Aşpa mene? Kaysa aşpa? Aksungül aşpa. Aksungül aşpa. Ne zatla söylesesen? Telefonda alıp geldese alıp gelemen. Gene. Söyleş ver deyse söylesemen. Ne ödep söylesesen? Aşpa kalayda söylesemen. Kişen kol temi atar deysen be? Ova. Jıldızay sen ne? Kimden söylesesen telefonda? Atağın, apağın, ben sürüşesem ba? Ağla. Telefonda ne aytat sağa olar? Ertek. Ertek ayt berime telefonda? Ağla. Üsteyip otur, bir hop kalsam ba genel? Ağla. Kim men ba, papa menen. Ne zıtlar sürüşesem? Ya? Ne zıtlar sürüşesem? Jaksına, de sağlan jaksına, de. Papan kaqta? Ya? Kaqta papan? Papam nüksi. Nüksi ma? Jumsın nüksi ma? Ya aşpam sizinle söyleseydi, apam sizinle söyleseydi. Aşpalar bizimle söyleseyemiz. Neki ağırıp kasa? Olar bize beni söyleseksi geliydi. Kızımı sağınıp kalaman deyip. Ama. En kıttay hayvan, kaysı hayvan? Koyan. Sende mi? Tışkan. Tışkan. Koyan ne jiydi? Sanze. Ya? Sanze. Geçir ya? Aha. Ne jiydi tışkan? Nan. Nan? Üniste tışkan var mı? Köp ba? Jolbarız. Jolbarız. Koyan, jolbarız, kaskalar, tülkö ya? Solar en kıtay kim endi, kaysısı? Jolbarız. Jolbarız. Koyan. Jolbarız ülken o ya? Ülken ne o? Ova. Ne zat jeydi jolbarız? Ovqat jeydi. Kanday ovqat jeydi? Палау жемі? Ауа. Маты не? Лақ. Сайлап жеткене оны, е? Мазалы оғатлар жеткене тек. Ауа. Қамыр оға жемейткене? Сонай ма? Ауа. Тышқан. Қайсы қай ма? Тышқан. Тышқан күттай ма? Не жеті ол? Нан дейді. Нан жеті, е? Еңісте тышқан бар ма? Үм-үм. Хайван. Ем ба? Құмысқа. Құмысқа не жейді ол? Ә? Не зат жейді? Кәмпит. Кәмпит жей ма? Көп уақытта жеп болатын жария ол бір кәмпитті. Сондай ма? Құмысқа не жейді, Мансур? Кәмпит. Кәмпитлерді. Сен ам кәмпит жейсен ба? Кәмпит жақсы көресен ба? Кәмпит берейін ба саған? Шоколад берейін ба? Шоколад жесең болады, кәмпит жесең болады. Шоколад. Яқшы. Құрбақа. Пішік, құрбақа. Құрбаға не жейді? Тышқан. Құрбаға суда жүреді. Не жейді ол? Оны шөп жейді. Тышқан не жейді? Тышқан? Пішық тышқанды жейді. Тышқан не жейді? Тышқан нан жейді. Үйінде тышқан бар ма? Үйінде. Яқ. Түнде тышқан болады. Сенде тышқан бар ма, түнде шыға ма? Ала. Сіз түнде шыққан соң үйде пішіқ басыла жеп қояды. Пішіқ басыла жеп тауысып тастайды, тышқалар.
Айтады ғой адамға, экзамен тапсырым керек деп, не? Неге тұл? Сондай ма? Ойыншық па? Ауа. Қандай ойыншық? Үлкен қошақ. Үлкен қошақтың аты экзамен ба? Ауа. Ойнай. Ойнаймыз. Ойын ба ол? Ауа. Сондай ма? Ауа. Қандай ойын ол? Қалай ойнаймысың? Көшеде ойнаймыз ба? Ауа. Неше адам керек оған? Екі. Екі адам ойнай бере ма? Екі. Екі жақта ұстап тұрады, сәкіреді ғой. Сол экзамен ба? Экзамен? Экзамен ба? Экзамен? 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 Нейде? Компьютер тексереді ма? Компьютер тексеретін зат ба? Бас ауырғанды жүрден. Сүйіп қойып кетеді басымыз? Сондай ма? Ауа. Дәрі ма? Сізлерді қуандыру үшін не қылу керек? Дастырханға жайу керек. Дастырхан жайу керек. Сені қуандыру үшін не қылу керек? Дастырхан жайу керек. Дастырхан жайса қуанас па? Ауа. Қайтасын дастырхан жайып беремін неге ашма? Мұш үшін не қылып? Ашма? Тек екі өңізге. Ашма? Қосқа айтып берем маған. Саған не? Қосқа айтып танцы ойнап берейін ба? Яқшы. Сауға апелу керек. Сондай ма? Ауа. Сауға апелсен қуанас ба? Ауа. Сауғаның ішінде не ойбасын? Соқ. Соқ? Және не? Пешене. Пешене мені соқ болсын ба? Екіңіз бір подарқы берсен, бір сауға берсен, қызғанып қалмайсыз ба? Яқ. Бөлсіз ба екіңіз? Ауа. Үйің антырады. И? Ауа. Машының антырады. Зет қол антырады. Зат қол антырады. Мансұр сені не зат қол антырады? Машылар. Машылар? Көп машын ба? Неше машын? Төрт. Төрт машын ба? Төрт машын әкеп берейін ба саған? Оншық машын ба? Айдайтын машын ба? Оншық машын ба? Бізге подарқы гүл қуандырады. Апаларымыз гүл әкеп берсе, көлік әкеп берсе қуандырады бізге. Сондай ма? Гүл ескілігінде шүкіріп қалады бір адамға. Аллергиясы бар еді онда оңе? Сен не сұлқа қуандасын? Маған тәрбиешім подарқы берсе қуанамын. Тәрбиешіңе подарқы бере ма? Анам жаңа жыл болғанда. Әжібәріне түсіп кетті. Тақмақ қосық. Басланғанай. Баса хамирин жақсы әсен, мен бақтымсан Азизім Анажан. Табысларым тексен арқалы. Алғыс алдым тек сен арқалы, сен тауымсаң түсер арқанды, ана жаным барыңа шүкір. Кімнің қоса ол? Кімнің қоса ол өзің жаздың ба? Е? Кімге мамаға жаздың ба? Жақсы қосып жазыпсың, е? Маған жазып берсін? Яқшы ма? Жазып берсен ба? Жазып берсен ба? Жазып береді. Менің анам тапсында жақсы-жақсы тілегі. Болғым келер, анамдай бұл өмірде тілегі. Кір болайы теппек, және маңына желіппек. Әуелемен, әуелемен, соңына жақсы көрімен. Қос қалаңыз, машын екен, е? Кір болы, тәріпілі, бұл болы, қолға қол дұшлан, ойнайық дұшлан. Бәрде көтіп, тіп, тіп. Бір, екі, топ, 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 е? Қане, сәйт? Сәйін жұмат бүгін ана жала байрамы, ғаме ата шат бүгін аяғыза байрамы. Қол қанатың боламан, ғаме уақытта ана жан, құшағыңды жайсан, сен бауырыңа бараман. Сәйт? Келеді дүшкіпті көтерім, құрмесен бұдан ананы, өмір кесен әкелдің не бір олы тананы.
Бала бақшада көрсетуінің нәубеттегі саны өз жұмағына жетті. Бізге жақыннан жәрдем берген үшін Шымбай районындағы 4-ші санлы балалар бақшасына өз мінетаршылығымызды білдіреміз. Сіз де өзіңіздің бақшаңыздың балаларын хам, өз перзентіңізді біздің көрсетуімізде қатынастыруды қалесеңіз, төмендегі нөмерлерге хабарласыңыз болады. Қош сау, саламат болыңыз.